Dzisiejszym tematem jest, w jaki sposób zmobilizować się do nauki już teraz, żeby osiągnąć swoje cele noworoczne w przyszłym roku. I mam dla Was kilka takich wskazówek, które właśnie pomogą w tym, żeby nie tylko zacząć myśleć nad celami noworocznymi 1 stycznia i potem gdzieś mieć trudność z ich zrealizowaniem, tylko żeby zacząć właśnie już teraz i mieć większą szansę, że nam się to uda. I pierwsza taka porada jest taka, żeby sobie ustalić konkretny cel nauki. Co konkretnie chcemy osiągnąć. I ja uważam, że dobrym tropem mogą być kursy z serii Bez problemu, No problem, więc na przykład można ustalić, że do końca przyszłego roku skończę na przykład angielski B2 No problem, albo na przykład No hay problema z hiszpańskiego B2, czy na przykład, jeśli już to bym miała zrobione, C1 przez cały kolejny rok. I jest to po prostu pomocne w tym, że mamy jedno wiodące źródło nauki, więc nie jesteśmy tacy rozproszeni, łatwo nam oceniać postępy i też łatwo stwierdzić po roku, tak, mam zrobiony kurs kompleksowy na poziomie na przykład B2 z angielskiego. Więc pierwsza porada, warto ustalić sobie konkretny cel nauki, co dokładnie chcemy osiągnąć i dobrym pomysłem są te kursy kompleksowe w Supermemo jako taki plan na cały kolejny rok. Warto też sobie ustalić taką swoją najlepszą porę dnia na naukę, czyli wtedy, kiedy macie na to przestrzeń i możliwość, czyli załóżmy, jeśli pracujecie przy komputerze, no to zanim wejdziemy do wszystkich systemów firmowych, 5 minut uczymy się w Supermemo, albo jeśli dojeżdżamy do biura do pracy tramwajem, to w tramwaju przez całą część trasy przeklikujemy sobie kursy, zakładamy słuchawki, może nie za bardzo mówimy wtedy, ale przynajmniej osłuchujemy się i rozwiązujemy ćwiczenia w drodze do pracy. Czyli szukamy takiego dogodnego momentu na naukę, on nie musi być idealny, tak jak w tramwaju nie jest idealnie, ale przynajmniej jest, występuje, jest szansa, że będzie to wykonywane regularnie. Kolejna porada, warto zacząć od dosłownie 5 minut dziennie, włączyć sobie, tak jak my dzisiaj będziemy mieć zaraz włączony minutnik i 5 minut, dosłownie 5 minut i potem zostawiamy naukę na przykład przez pierwszy tydzień czy 2, po to, żeby zobaczyć, że można uczyć się w małych porcjach, że to może wejść w nawyk i nie musi być takie przytłaczające, jak na przykład godzinna seria nauki, czy nawet dłuższa. Więc zaczynamy od 5 minut, z czasem na tyle to zacznie być dla nas takim nawykiem i na tyle będzie to fajne, że sam ten czas zacznie się wydłużać. Warto też sobie przygotować, taka kolejna porada, przyjazne miejsce do nauki. U mnie to jest biurko, teraz w moim zasięgu wzroku mam fiszki, mam bullet journal do zaznaczania celów, mam 3 podręczniki, właściwie 4, bo 3 do hiszpańskiego i widzę, że jeszcze 1 do niemieckiego przede mną stoi i jeszcze jakieś tutaj zeszyty i tak dalej, czyli i też mam bardzo dużo kolorowych pisaków, w moim zasięgu wzroku tak mniej więcej 20 widzę, których cały czas regularnie używam, kupiłam kilka lat temu i do dziś się sprawdzają, więc takie środowisko przyjazne do nauki, takie, gdzie wszystko jest pod ręką, gdzie łatwo do czegoś zajrzeć, przed sobą mam komputer, więc jak potrzebuję coś wyszukać, to też mam, jest bardzo pomocne w tym, żeby osiągnąć swój cel językowy. Warto też podzielić sobie materiał na małe części i to już możecie zrobić też bezpośrednio w Supermemo, czyli ustalacie, że na przykład angielski B2, wchodzicie w statystyki, wybieracie plan, no i ten angielski jest tutaj. No 758 dni to jest troszeczkę za długo, mój cel to rok, więc wpisuję sobie, że tych kart będzie na przykład 10 i sprawdzam. O, to nawet zdecydowanie szybciej niż potrzebuję, bo mam pulę 360 dni, więc może niekoniecznie aż 10 dziennie. Wpiszę swoją liczbę, wpiszmy na przykład 7, i zobaczmy, 217 to myślę, że można zostawić, 7 takich ćwiczeń, bo gdybyśmy nie robili codziennie nowego materiału, to i tak mamy jeszcze zapas w ciągu roku ponad 100 dni, żeby móc ten cel zrealizować. Czyli warto sobie tutaj ustalić i potem w mojej nauce widać, że na dzisiaj mam 7 kart do wykonania zaplanowane. To pozwoli mi, robiąc codziennie 7 kart, ze sporym wyprzedzeniem osiągnąć swój cel na przyszły rok, a 7 ćwiczeń dziennie to nie jest jakoś dużo. Warto wtedy sesję nauki zaczynać zawsze od tego kursu, żeby z celem iść do przodu, a potem realizować wszystkie pozostałe, które u siebie macie. Następna porada, warto się nagradzać za małe sukcesy, doceniać je, jeśli nawet nie chcecie jakiejś nagrody, jakiegoś przedmiotu, bo nic akurat nie potrzebujecie, to warto się pochwalić najbliższym, rodzinie, pokazać, jak dużo osiągnęliście, jak dużo się nauczyliście. Można też podzielić się tym, jaki macie procent zapamiętanego materiału, więc to jest naprawdę fajne, żeby dostrzegać i doceniać swoje małe postępy. Kolejna porada, monitoruj
swoją naukę, tak jak ja prowadzę na przykład bullet journal, zaznaczam sobie codziennie, mam krateczki przygotowane na każdy dzień, jeśli się pouczę, zaznaczam na zielono, jeśli nie to na czerwono i monitoruję sobie, jak wygląda moja nauka. Są też aplikacje, takie habit trackery, czy można to nawet robić w kalendarzu, więc też Wam to polecam. Kolejna porada, warto znaleźć partnera, partnerkę do nauki. Jest to dużo fajniejsze, kiedy można z innymi ludźmi współdzielić doświadczenie uczenia się. Ja kiedyś to realizowałam poprzez zajęcia grupowe z innymi ludźmi, teraz studiuję wieczorowo, więc po pracy chodzę na studia i mam swoją grupkę 7 osób, wspólnie się uczymy, mamy razem to doświadczenie uczenia się, jest to bardzo fajne i motywujące, więc warto zdecydowanie znaleźć sobie takich partnerów do nauki, osób, które też się uczą, żeby móc się wspierać, motywować, zachęcać i po prostu pomagać sobie w chwilach kryzysu. Kolejna porada, warto sobie na przykład zaplanować krótki spacer przed nauką, troszkę się wyciszyć, też przy okazji trochę się poruszać, albo w ogóle pójść gdzieś, żeby się uczyć, czyli jeśli macie w miarę blisko bibliotekę czy park, to możecie tam pójść i w takim odcięciu od bodźców pouczyć się na ławce w parku, wtedy nawet można na głos mówić, nie sądzę, żeby to był problem, czy w bibliotece, czy w czytelni, no tam już trochę nie powinniśmy zbytnio robić hałasu, ale jeśli nikogo nie ma, mamy jakiś kącik, to gdzieś tam też można tę wymowę sobie trenować, więc taka porada też dla Was, że nie musi to być nauka w domu, jeśli macie blisko, ja akurat mam ten komfort, że widzę za oknem, widzę teraz park, a po drugiej stronie za ścianą mam bibliotekę, więc mam ten komfort, że mogę z tych miejsc skorzystać, ale rozumiem, że nie każdemu się tak może trafić i może być to trudne, więc czasami tylko spacer, a czasami nauka w jakimś innym miejscu. No i ostatnia wskazówka, warto te porady wdrożyć w życie już tu i teraz, dzisiaj, a nie czekać do nowego roku, bo jak zaczniemy teraz, to już będziemy mieć taki start za sobą, nawet jak teraz nam się zdarzy jakieś kłopoty, trudności, to zdążymy je po prostu zwalczyć do tego 1 stycznia i się przygotować na taki regularny proces uczenia się.